армысыздар қазақ елі. Біз Түркістан облысы Кентау қаласы Ыбырай Алтынсарин атындағы номер 1-ші мектеп гимназиясы атынан Бақыт отбасынан басталады атты республикалық конкурстық бейне интернет сайысына өз отбасымызбен, яғни Жұмабаевтар отбасы қатысуды жөн көрдік. Интернет жоба ережесі бойынша 3 номинацияны таңдадық. Менің отбасым еріктілерді тарту отбасы. Менің отбасым спорт және ұлттық мәдениет. Менің отбасым шығармашылық және өнер әлемінде. Жұмабаев Тінмұхаммед. Құрманғазы атамыздың қызыл қайын серпер күйінен үзінді. Мен Абай Құнанбаевтың өлеңін оқып беремін. Әсемпаз болма әрнеге, өнерпаз болсаң арқала, сен де бір кірпіш дүниеге кетің тапта бар қалан. Қайрат пен ақыл жол табар, қашқанға да қуғанға. Әділет шапқат кімде бар, сол жарасар туғанға. Жанұяның бір қызығы, арадағы бала. Онсыз үйде болған емес, құт береке сірі. Жастайымнан еркелеті өсірге. Аман болшы, теңдесі жоқ ата менен ана. Аман болсын ата-анамыз, бізді өсіріп баптаған. Аман жүрсін бауырымыз, алыстағы аңсаған. Берік болсын босағамыз, отауымыз қосылған. Ең керегі тату тәтті.